voi zeizat ah bia na chim? Nihin ah Bawipa na thangṭhat kha na thangṭhat maw? Na nun dila, na thinlung dila, na ruahnak dila, na thazaang dila, na thazaang dila ka maw? Cu in cun Bawipa sinah lawmhnak bia chim in Bawipa na thangṭhat ve maw dawtmi? Tuzan ah Bawipa kan thangṭhat ah khan na diriam maw? Na diriam taktak maw? Diriam tein Bawipa na thangṭhat maw dawtmi? Na diriam taktak maw? A bik in praise and worship hruaitu ka nau le pawl kha Bawipa nan thangṭhat kha nan diriam maw? A ti nan diriam taktak maw? Thlarau in zong tuah hmanh u, taksa in si hna seh. Nan diriam maw? Hika a ṭhumi ku ka nau pawl, tucun i Bawipa nai thang na thangṭhat a khan na diriam taktak maw? Diriam tein Bawipa thangṭhat ding maw si cu? Diriam tein Bawipa thangṭhat ding. Amah lawnglawng hi diriam tein a kan dawtu cu dah si cu? Event tlawng lian nih amah lawng hi diriam tein a ka dawtu nithlia nih a sakmi dawtmi diriam tein an dawt caah diriam tein thangṭhat ve. Thangṭhat ko phu cu hallelujah. Thangṭhat a phu. Cucaah thangṭhat a kan dai hau si. Zei ruang ah dah kan thangṭhat lo? Zei ruang ah kan thangṭhat kho lo? Temtunak a phunphun a kan ngih lai na ti in kan pek lo caan ko si cu. Khak sa ko. Sia Khin Hai nih hla a phuahmi kha nan thei maw? Atu singer pawl nih hla cu cu thawngṭha an phuah i a nung taktak. Keimah ka nun hrimhrim aa cawm tuk. Lungram crusade kan tuah lio ahcun mihrut ko kan lo ee minung mihrut ahcun zeitin a si van lam a si ko ti i hmuhfiangtu kan caah cun lunglawm i kal chin u zei si Jesuh he dawtnak a si. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Minung mit hmuh ah mi hrut lo ko hmanh law van lam a si bak ko tiah chunglei in fianter Thiang Thlarau na ngeih ahcun kal chinchin ko, tuah chinchin, thangṭhat chinchin, a si lo nak bia chim chinchin, a donghnak ah mit hmuh bak in Jesuh nai tong te lai. Vawlei ah na ton lawng si lo Jesuh nai tong te lai ko. Hallelujah. Cucaah an nun i dawh phuah cu Sia nih a khua kanmah Senthang te. Senthang mi hi Laipui a zual khawhmi deuh kan si cu si lo mei. Pakhat pa cu khualtlawng motor in lampi ah rawl einak rawl dawr ah a ṭhu i rawl a cah ti si. Rawl a cah i rawl voikhat zeizat tiah a hal hna tikah thong hnih zanga thong hnih zanga cu hlan lio caan si, atu hi thong thum si. Thong hnih zanga laipui dah um maw? A um. Laipui um. Laipui dah zeizat a man um lo asile laipui kha rak ka pe tiah a cah ti si. Laipui rak ka pe tiah a cah i zuvei ṭhu nu nih sia ṭhangmi Mama Ṭhangmi mama laipui la mi no ṭhangmi cu thong hnih zanga si. Laipui kha rak ka pe ko tiah a cah ti si. Kannih Laimi zong Laimi lak ah hi kanmah Senthang hrimhrim hi ṭhangmi cah hmasa loin laipui a cah duhmi lo kan si cu. Ṭhangmi cah hmasa hna usih. Laipui ra ve seh. Hallelujah. Laipui a rat khawhnak ah zeidah a hau? Thong hnih zanga a chuah hau ve cu. Laipui na hmuh khawh nakhnga nangmah nih a phu khat na pek ve hau. Bawipa nih a phu khat kan pek ve. Zei ruang ko ah hin kan nih Khrihfa si tiah aa timi nangmah le keimah nih hin Bawipa kan thangṭhat kho lo. Vanmi mansak kho lo thisen thangṭhat hla cu ti si lo mei. No pum nih a phuah a thi cang. Motor accident in kha zeitluk na pem timi ti ahcun vanmi nih thisen thangṭhat hla an thla kho lo. Zeicah thisen in tlanhmi an si lo. Nangmah le keimah cu thisen in tlanhmi kan si caah thisen thangṭhat hla kan sa ko. Hallelujah. Vawlei lawng ah si lai lo, van tiang kan thangṭhat ding ko si cu. Hallelujah. Cu thisen in tlanh cangmi pawl nih cun Bawipa cu an thangṭhat ti si lo mei. Ziah na thangṭhat lo? Ziah na ong i ti rak nan zei si o i la zeitin dah si nan o ngei vialte ziah nan ko cu nan chuah ṭung lo? Khoi thla kan sak mi khoi kan nan chiah nan tuar bal maw? Malaysia an phak der tu na yo dah si. A za a ti lo cu kan phat kho lai lo hi. A za a ti lo cun tuzan kan nan ṭhu kho lai lo. Ziah hla nan sakmi kha nan tuah lo. Nan aw ngei vialte in Bawipa thangṭhat u. Atu cu nan aw ngei vialte ti ti hlah. Mi kha va ti ti hlah. Ka aw ngei vialte in Bawipa ka thangṭhat lai ti cang. Hallelujah. Nangmah khan i thawk seh. Mi ah khan si ti hlah seh. Miphun dang khan si ti hlah seh. Tusuan ah ṭhumi hi ka ṭhumi nangmah hrimhrim ka i thawk seh. Ziah thisen tlang ni nangmah keimah nih kan thangṭhat lo. Ha ahcun kan sa fawn. Hallelujah. Jesuh cu kan siangpahrang ti in khammi vialte an au lai. Nawl ngeihnak a ka pek dih cang. Thangṭhat khawhnak nawl an pek cang. Thawngṭha chim khawhnak nawl an pek cang. Khuachia ṭhawl khawhnak nawl an pek cang dakaw. Nawl ngeihnak pekmi na si. Khammi pawl nih Hallelujah! Jesuh cu kan siangpahrang tiah an au lai. Khammi na si i cu khamnak cu zumhnak na co cang i Thiang Thlarau hmelchunh na si cang hnu ahcun na au ding tu ko si cang cu. Ziah na au lo? Tuak ding um ko. Na Khrihfa sinak hi tuak ding um ko. Kum hra Khrihfa sinak ah khan aan hman do. Kum zakhat sinak khan aan hman do. Hlan lio ah kan rak thangṭhat cang tiah khan aan hman do ko. Atu le si na nun hi ko si cu. Le si bak ah nangmah le Pathian naa pehtlaihnak zeidah zeitin ah um? Dawtmi siah hna cu nan sak ko ṭung, kan sak ko ṭung, siah kan au lo, siah kan thangṭhat lo. Hallelujah, au an huat taktak. An huat taktak. Siangpa pakhat pa le bang nih cun Hallelujah i khuachia nih a dih lemmam lo a ti. Ka nupi nih CD a ngei ve. YouTube in a thawngṭha khan an dong lo ciammam i CD pathum chuak. Mah cun a ngai lengmang ve. Atu ahcun keimah nakin ka nupi hallelujah au deuh cang. Kha. A peng khan ahcun kha siapa nih a rak chim ka a uar tuk. Ngai ko, ngai ko, ka ti. Nain a vun pek cuahmah i tukum February thla ka dongh lei ah an mak ṭhithruainak nih kan sawmkhem ding a tuah Thiang Thlarau a ting co ciammam i Hallelujah au lo in um kho lo Hallelujah zeicah chunglei in a chuak cu hi lei na rami chunglei a chuak ve mi si Jesuh nih a chim lengmang chunglei lengmang ko si cu chung ah tu nei lo na chuak kho lai lo Zeitin kha zong ko hmanh u Cun ti pek in hika cun certi certi um lo caah khan spring fountain lo caah ti pek in tira nih kha a rat poah cun a force ṭha tuk in a phih lai lo a thih kho lai lo chunglei in force ko um cu cu bantukin cu pop tu chunglei in force Thiang Thlarau na ngeih pokpok le cu Thiang Thlarau na ratpi mi lunglawmhnak na ngeih pokpok cun ṭhu lo kho na si lai lo na dir bak ko lai na ṭhu kho hrim lai na dir lai na thangṭhat lai na ṭhut ko zong ah na thinlung dihlak na rang ko lai phih khawh dawh aw si lo cu sia na pawngkam nih an phih khawh sia na pawngkam ah ṭhumi na hawinu na hawipa sia na nupi na fa sia na fale sia mipi nih sia na pastor nih sia hruaitu pawl nih an in phih piak kho ruat ding um ko ruat ding um ko cucaah tlatmi pawl nih cun an au lai ti si tlatmi pawl nih an au lai ti si dawtmi zei ruang ah kan thangṭhat duh lo ti si ahcun Laimi pawl hi kan ka chim tuah lai Laimi pawl hi chan ti ruan tiah chim a hmaan cem mi si a kal lo cem tu ko si cu current trends kan ti lengmang a kal lo cem Laimi zeitluk dah kan kal lo nan thei maw pumhruai ning cang hi a ṭhangcho cangmi American missionary pawl nih Laimi ah an rak kan thawk. Cucu zeitik ah dah an phan? March ni 15, 1889, Sekuya su ah khan si ko Sekuya su. Mah cucu atu cu Naseti ya su kan phan. Mah bak cu kan i tlaih rih si ko lo mei? Ruat ko u si ko lo maw? Nizan ti ni Pathian kan thangṭhatnak kan can man kan ruat u si ko lo mei? Malaysia cu a ning deuh rih. Lai kan cu a ning deuh rih. Malaysia cu Laitlang nan a ṭhangcho rih mi si caan nan ning deuh. Kan nih Laitlang cu Laitlang lei ummi cu ṭhangcho mi ram si cah khan kan va kal okay si rih. A ṭhangcho cangmi ram a kan phawrhtu ram ah Laimi nih an dirpi ṭhan. Nan tuak bal maw? Sehkuya su lio i. hruai ning kha Laimi nih current trends chan tiluan kan dui lai, chan tiluan ning tein kan nung lai tiah a timi pawl hna nih an i phorh riangmang i tu American ram ah an tlunpi. An tlunpi bak. Tuak a cu cang lo tuak a cu cang. Senthang pawl kha kan tel hlah usih. Nan nunnak an zohkhenhtu, nan nunnak an cawmtu, a thluachuah an hrawmtu, a van an hrawmtu na Bawipa kha thangṭhat. Hallelujah. Na Bawipa kha, na Bawipa Pathian kha na thazaang dihlak, thazaang ai pek. Tuzan nan thangṭhat kan nan thlanchuak maw? Nan thlanchuak maw? Ruat ko u. Thazaang dihlak in nan thangṭhat maw? Ruat ko cu. Thinlung dihlak na thangṭhat lio ah khan ka pawngkam nih zeitindah a ka zoh lai tiah na ruah maw? Zei sin kut ah na zin ve? Na zin pah. Thinlung dihlak, ruahnak dihlak, nunnak dihlak in na dawt lai. A kan dawt bantukin kan dawt khawh lo zong ah thangṭhatnak tein kan dawtnak an langhter kho ve. Thangṭhatnak in amah sin lawmhnak bia chimnak in Bawipa kan naih kho ve ko. Dawtmi sia na Bawipa na zahpi. Na Bawipa nih in zahpi ve si law zei huah dah kan huam zei huah dah na huam ka zahpi ve si law zei huah dah ka huam Sehkan pakhat te hi zohkhenh lo tein ka um selaw zei huah dah ka huam hnga? Zohkhenh lo in um selaw zei huah dah na huam hnga? Sia hi tluk lawmam in a nunnak pek tiang in tak lo in vailam cung thihnak in an tlantu nangmah an tlantu na Bawipa kha ziah na nunnak tilang na thangṭhat lai? Kan pek lomi cu Isaiah Isaiah a ngan Isaiah a ngan 43 Isaiah a ngan 43 relnak pasarih le 21 cu hlan ah tu i rel cangmi cacang maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat deuh ka sining vialte mi thang cu thangṭhat tuah ti ve kha kai ri thangṭhatnak in Jesuh zong nih changreu a lak tikah ka pa kaa lawm tuk tiah lawmhnak bia a chim na dawtmi kip ah Bawipa sin lawmhnak bia na chim maw na nupi ca lawmhnak bia na chim maw Bawipa nupi ṭha te na ka pek Bawipa fa ṭha te na ka pek Bawipa va ṭha te na ka pek Bawipa rian ṭha te na ka pek i dawhnak ṭha te na ka pek Bawipa kai lawm tuk hi hnipuan na ka pek Bawipa kaa lawm tuk tiah lawmhnak bia na chim maw Jesuh nih a pa sinah lawmhnak bia a vun chim bak ah a karhter si lo mei sei he ni na hei si lo maw lawmhnak bia kan chim lo caah ko kan hmurka lei dang theitlai kan ti lo cu dawtmi chim hna usih. Cu pinah thangṭhat a ti kha. Thangṭhat u thangṭhat i a kan fial lengmang. Thangṭhat i a kan fial lengmang zong ah zei ruangah Laimi Khrihfa nih hi hi kan thang kan tuah deuh lo i kan tuah duh lo cem mi te zong si fawn. Bawipa thangṭhat kan tuah duh lo cem ningcang tein Pathian thangṭhat u sila bia u si ti si. Zei khi dah ningcang si hnga? Ruat ko u. Hihi dakaw tampi a chuak cu. Phundang in ka chim tuah lai. Phundang ka chim lai. A thangṭhat lo mi thangṭhatnak kong an chim ding si lo. Thangṭhat u ti zong mi an forhfial ding si lo. Amah nih a tuahmi pakhat a chim ding si. Hallelujah. Laimi cu an tuah duh lomi kha cen an chim cu. Zeidah si thangṭhat ko, thangṭhat ko. Hakha bak ah leiṭuan kan tuahmi praise and worship ti dan an tuah. Sia Thang Tong nih an rak tuah. Hakha AG mino ṭhithruainak in Hakha ummi Bible siang i siangngakchia pawl an sawm dih hna. An sawm dih hna i siang pakhat i siangngakchia pawl kha cu siang a ngeitu pawl hna cu zeitik hmanh ah thangṭhat a duh lomi an si. Kut beng zong duh lomi, hallelujah zong duh lomi, an siangngakchia pawl rak ai ve tikah thangṭhat an duh cang. Thangṭhat zeitluk dah a biapit timi kha thangṭhatnak kan hun pek tikah thluachuah kan comi hna kha an hun theih ve tikah thangṭhat lo in an um kho lo. An kir, an sin an kir tikah sia cipa le sia siamah te nih ti ti thangṭhat ko nan duh le nan duh peng ko. Anmah tuah lo, an tuah lo mi kha tuah ti si cu Farasi Laimi thawngtha chimtu Farasi kan tam tuk. Hi ka ah kan um ve maw Bawi? Na tuah lomi kha fial hna hlah mu. Na tuah lomi kha na tuah lomi kha fial hna hlah. Lu hu in thawngtha chim chan si ti lo tuah ti. Na tuah lomi kha fial ah na tuahmi kha tuah ve ti hna. Na tawnmi na tuah i Bawipa he an naihter chinchintu Bawipa sin thluachuah na conak a simi te kha chim ve, phuang ve. fial ve hna. Cucu na khawh si cu. Farasi pawl cu sinah na um. Mathai ngan 23 va rel u. Moses phungbia cu an cawnpiak hna. An hrilh an thiam tuk. Ee, an in cawnpiakmi hna ka ngai ko, ka tuah ka cuan an hmu lai. Amah belte mipi cu rian an khinh hna. Rian an khinh hna, thil an khinh hna tein anmah nih cu thil an khinh ciami hna cu an kut dong te hmanh in ti an tong duh lo ti si. Farasi nuncan ziaza. Thangṭhatnak kong hei chim i mah nih tuah lo. Na tuahmi kha chim ve dawtmi. Na chim ngam lo zongah tuah ko. Hallelujah. Na nun in tuah. Bawipa ai lawm ahcun caw le khoi ti a ruat hna. Takam thar bafang kan hman sa cu duhdim nun an pek lai. Hallelujah. Duhdim nun. Thangṭhat a duh kan Pathian kha zei ruang ah dah Bawipa i kan thangṭhat lo, kan thangṭhat ngam lo? Pawngkam kan zoh lengmang. Pawngkam na zoh sung pawk kha thinlung te na thangṭhat ngam lai lo. Peter zong si ko kha. Ti cungah a kal thluahmah Jesuh a zoh chung paoh cu deng te na kal kho. Pawngkam a zoh bak ah a pil ve. Na thangṭhat ah kan pawngkam na zoh cun na pil ve lai. Jesuh kha deng te zoh ko. Nangmah le Pathian lawng kha si ko sa. Hallelujah. Na pawngkam ho dah um ti zong zoh la Bawipa na thin ko sak ko. Thangṭhat ko. Amah he a thar teng tong dingah i timh tuah. Ha. Isaiah kan 43 a nel ka suri ah Ka min in auhmi a ti cu. Ka min in auhmi hna, keimah sunparnak ca ka sermi hna, muisam ka pekmi hna le ka sermi hna, ka sunparnak ca ka sermi. Topi Pathian in mu a sunparnak ca an ser. Pathian in a sunparnak ca a ka ser. A sunparnak langhter dingah a ka ser. Sunparnak timi kan thei fiang maw? Senthang in ai thawk sa Senthang thon cun kan chim hna lai. Khuangcawi Mangso nih a thawkmi si Phaizawng khua in. Zeitindah ai thawk? A idea ho sinah ra? A sia cawngtu pa sinah ra. Ti saupi tili cung ah sia a cawng lio ah khan furpi lio ah Tilian bawi tilian nih khan thing thing tum pipi a rak feh hna. I ti a kirmi whirlpool timi mah khan hrain a ṭeh cio i thingtum pipi a vun cawi chel, a ṭhumh chel, a cawi chel, a hmuh tikah a zau a zau. Ka bawipa nupi kha thing kha tuah piak usih law ka pakin cawi usih law ṭhum usih law sei tuk a ṭhat hnga a ti. Mah ruahnak a kal i a bawipa a chimh tikah a bawipa nih siseh a ti a tuah. Khawngcawi hi khawngcawi hi zoh hmanh u, va a ngei cangmi lawng cawi si. A taktak ti lo a cu a cucu maw kan nunphung kan ti? Nunphung kan ti. Nungak tete che nan cawi na dana zong an cawi the, Hakha zong an cawi the, nungak tete an cawi hna che an cawi. Zeidah si? Ka nupi hi nu vialte cungah ka hlawt i sunparnak ka pek tinak maw si cu? Natein nangmah le keimah a kan sertu Pathian nih a kan ser hnawhchanmi cu amah sunparnak pek ding si. Hallelujah! Pathian vialte le Pathian, siangpahrang vialte le siangpahrang a sinak kha cung cem ah hlawt ding dakaw si cu. Cung cem ah hlawt ding dakaw si cu. Cu kule khan ah zeitindah a ti? Keimah thangṭhat an that lai, an ka thangṭhat lai ti si. Cucaah nangmah le keimah ser hnawhchan kan simi cu zeidang si lo, Pathian sunparnak pek ding, Pathian thangṭhat ding si. Cucu na kan thei lo i ningcang tein lehpah in kan um lai ti hna si cu. Kut beng hna, kut beng hna kan hei duh lo cu. Na kut hi, na kut hi north kut hi ting zangai nan siang lai maw? Malay ting zangai nan siang lai maw? Siangnak zei ruangah? Zei ruangah pum tlamtling lo nan si cang lai cu si lo mei? Si ko lo maw? Nan nan mit ah nan siang lai maw? Nan ke nan siang lai lo te? Zia Bawipa nih in daw hna hlah sehlaw na sian lo ko buin na kut zeng sehlaw na kut zeng chaw zeidah na tuah lai? Na kut bul sehlaw zeidah na tuah lai? Na mit caw sehlaw zeidah na tuah lai? Amah caah, amah thangṭhatnak ding caah, amah sunparnak peknak ding caah dawh sermi si cu na kut hi. Na pum te dah an ser lawng si loin a fapa thisen an tlamh rih kha. A fapa thisen bak in tlamhmi si. Thisen fa, thisen fa. Cucaah dawtmi ser hnawhchan kan simi kan i fian lo caah Pathian kan thangṭhat ngam lo. Thinlung ti lo. thangṭhat ngam lo. Va ruat cang ka dawtmi hna, va ruat cang, tuzan in ruat cang. Ser hnawh chan a simi hi Cathiang nih a chim, keimah ka chimmi si lo. Isaiah 43 pasarih 21 fiang tein a chim. Ahodah sunparnak na pek? Ahodah na thangṭhat? Minung hmanh nih thangṭhat kan duh si lo mei? Kan cungah lungdam bia chim ah kan hlawt deuh ahcun tampi chap kan duh hna si ko lo maw? Kan Pathian zong cu ṭhiamṭhiam. Kan Pathian zong cu ṭhiamṭhiam. Kha dawtmi tuzan na thangṭhat tak ah khan na direm taktak maw? Phundang ka chim si ahcun tuzan na thangṭhat tak nih khan Bawipa a lawmhter lai maw? Na Bawipa na Pathian an sertu an tlantu a lawmhter taktak lai maw? Ti dawh si cang cu dawtmi biapi tuk lai. Kha cucaah thangṭhat tak kan ti tikah phun phun in cicet tiah an chim lengmang i dawtu zong ve zei ti awk ṭha muihnak pennak le ceunak pennak cu an i su lengmang ko lai. An i su lengmang lai i muihnak pennak le a ṭangtu kan si lo ding a biapi. Hallelujah! A bik in MSCF member pawl chungtel vialte muihnak pennak lei in a ṭangtu si loin ceunak pennak lei in a um i a ṭangtu si ko hna usih. Kha cheukhat nih au an duh lo cemmi ka chim cang lai. Hallelujah! Hallelujah cu Baibal a um lo. Tu lai Baibal cang nan i tlaihmi atu CSC ah nan cawk i uk 30 le uk khat a rat phun chung ah a um bak lo. Um lo an ti. Ziah um lai. Bata cu beng pian cu pian lo ding bafang kha an pian. Zei ruangah pian lo ding bafang kan ti hna na thei maw? Ha. Biatlam ah nan thei kua. Biatlam ah nan thei kua rel. Pathian cu thangṭhat u, thangṭhat si ko seh ti a ti lai. Bata a pian bak. Bata piantu pawl hna zong in mu thlarau mit au lo ahcun tikhin a kan kalpi lengmang lai. Pian lo ding bak si ka lung si hi. Hallelujah timi bata pian awk a ṭha lomi si. A chungah thlarau thil tampi ai thup i ṭhawnnak hmual tampi um mi si cu. Zeiruangah dah hihi bata pian lo awk a si ka ti si ahcun hihi Biathlam a ṭialtu hi dah a si. Zultu zong an si lo mei? Zultu zong an si i Patmos tikulh ah pi nih an an pek i dantat in cuka hmun a um lio ah zeitin a um? Bawipa nih a chawnh. Bawipa nih a chawnh i cu lio vision ah a hmuhmi pa a hmuhmi pa Laica le hi Mirang ca HIV pawl hna a dangdang pawl hna kha a ṭha lo a lo bantuk a ti. Greek ca cheukhat ah bantuk a ti. Sihmanhsehlaw Greek a hrampi taktak ah cun bantuk timi biafang um lo. Direct in mi bu nganpi aw thangpi ka theih ti kha si. Aw thangpi ka theih thank you si. Mah kha King James Version nih thank you a lak ve, Bull nih thank you a lak ve i Siaho Cungtun nih thank you a lak ve. Ka kha a si awk te si. Kha in manuscripts a cang a dangdang pawl a rak rami in khin an lak in NIV te pawl, atu kan Bible te pawl, TEV te pawl hna nih cun mibu nganpi thangpin an au thawng bantuk a ti sak. Atu ka hi kan secretary pa hi kan secretary pa hi Sia Titus hi sang tin uk bantuk ka ti tikah khan sang tin uk si maw? Si lo. Si lo mei. Dang tein sang tin uk ka ti tikah sang tin pak a si. Bantuk cu a lo ti lo kha si. Media mate chia ka fapa a chuah hin an zoh i a pa bak pung tin bak an ti. Natin a hau man i dim loin kan i lo kho lo. Keimah cu keimah te si bak. Ka fapa ka fapa te nan fale nan rak zoh hmanh u. A pa a lo khawh ning cu an ti lai. A pa ti lakin a lo lai lo. Ha bantuk a si lo dakaw. Mi bu nganpi nih fak in Pathian an thangṭhat ah au thawng ka thei ti cu. Ka thei. Cu au thawng cu zeidah an va fang mi Hallelujah ti kha si ti. A theitu pa hi Hebrew si. Hebrew holh tak si Hallelujah cu. Hebrew pa Israel pa nih Hebrew holh in a theih. A ṭial tikah anmah chan lio ahcun Greek ca hman si tikah Greek ca in a ṭial. Biathlam hi Hebrew ca in ṭial si lo. Greek ca bak in a ṭial lio ah ziah Hebrew holh Hallelujah cu ziah Greek holh in bata pian lo. A theitu bakbak vision a hmutu bak le ziah bata pian lo. Ruat awk um ko. Bata pian awk ṭha lo mi si. len lo bak in hallelujah tin ka rik bafang bak in an ṭial. Khakha thlarau mifim pawl hna nih cun Bata pian dong a ṭha lomi si an theih tikah bata an pian ve lo. A pek lomi pawl hi atu kan Bible, Lai, Lai Bible let, let hmasa mi hi today's English version in the Good News in khin an chuak. Cheusan an bata an piak. Kha today's English version kha Mirang pawl nih biatak chimphuannak ah an hman duh lomi si an hmang bak lo. Holh cawmnak sawsawh an hmanmi si. Mirang ca thiamnak cu a ṭha tuk. NIV hmanh nih mah ahcun a ṭha lo. Kha biatak chimnak ah NIV cu Bible hi a ṭha lo. Kha mah kha kha cherhchan si tikah mah chungah kha bata pian chia si. A ṭialtu pa nih Hebrew holh in a theih. A theitu pa nih a ṭial tikah Greek holh bak in a tang ṭhut bak in a ṭial. A ṭialmi kha bata piantu pawl hna nih khan Praise the Lord, Bawipa cu thangṭhat si ko seh tiah an pian. Mah cherhchan tu in bata piantu pawl hna nih khan Laica in Pathian cu thangṭhat ko u tiah an pian ve. Cucaah Laimi lak ah Laimi Khrihfa lak ah zeidah Baibal ca chungah hallelujah um lo tinak kha si. Ziah a hrampi an zoh lo. Ziah a hrampi lei tiang an kal ve lo. Original source ah khan ka um cu kha a lomi bantuk ti zong si lo. Ka theih aw bak ka theih ti si ko. Aw kha si cang ko. Cu nih langhtermi cu hi holh hi bata pian awk a ṭha lomi si. Cucaah vancungmi hmanh nih thahmi tuu fano Jesuh Khrih nangmah le keimah i kan mopa Jesuh Khrih kan vapa Jesuh Khrih kan khamtu Jesuh Khrih kan siangpahrang Jesuh Khrih kan Bawipa Jesuh Khrih an thangṭhat ve tikah khan Hallelujah ka fang an hman tinak cu Hallelujah Hallelujah ka fang hmang an thangṭhat cu caah ta pian awk a ṭha lo thei cang hna usih Pahnihnak Hallelujah na thawk thiang si. Vawlei in van tiang kan hman ding cu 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 si ko. Holh thiang bak si. Holh thiang a thianghlim holh. Kan Pathian cu a thiang caah a thiangmi holh in thangṭhat ding cuaisan ding si. Minung holh nih a tling ce philh lo. Natin hallelujah minung holh a tling lomi te kha a cohlan ve. Cucu Daya kung ah kha Daya kung ah Bawipa Siavani nih crusade a tuah lio ah sual thlarau nih a temtawnmi nu kha a chung sual thlarau kha a puang i Siavani nih Hallelujah out tiah ka fial a ti. Hallelujah au kau ter i ha ti au kho bak lo pada ha ti au lo siah au lo Jesuh in au nawl kan pek ka si chia khan Hallelujah ba fang hi ba fang a thiang tuk ca kau kho lo a ti. Cu a chung ummi sual thlarau cu thlacamnak in Jesuh min in ka vun thawh i Thiang Thlarau thawhnak nih khan a vun thawh tikah khan a lungfim tikah hallelujah duh tawk in au kho ko te. Cucaah sual thlarau pawl in hallelujah kha an zenh lo. Zeicah a thiangmi Pathian thangthatnak cuaisanak hmanmi biafang a thiangmi si caah vanmi vancungmi a thiangmi pawl hna nih an hmanmi si caah holh thiang bak a si. A cucu nun nih a theih lomi anmah nun a um lomi pawl hna nih hallelujah cu khuachia nih a ṭih lengmang lo an ti lengmang. A ṭih a ṭih pah. Hallelujah au i zeitluk dah hmual a ngei keimah nih ka dawt cang ko. Cu hlan ah cun hiti thongtang ka chim pai hallelujah ka hei au dih ko lungthin tak si lo cu. A cit pa tuar a a cit i tikin kan hei au pah mi si. Thinlung tak tein au nak ah khan ko Bawipa sungah a lang cu hallelujah hallelujah keimah nih ka tonmi pa keimah nih ka tonmi pa kan sangah crusade kan tuah tu ka rat lai ka rat lai June July thla ah khan kan tuah July thla ah kan tuah i hallelujah sullam hmual hna khi chet tiah kan chim chet tiah kan au cun crusade kan tuah tikah ṭhatnak tlung seh luatnak seh tiin zan hmanh i huha loin mah le inn khan cio tiah thla kan cam hallelujah kan au mah ah khan zeitindah um ti seh cun kedali kha a rak zaw a zaw a zaw thluahmah a zaw chinchin zarhteni pakhat ah kong ka sia kan a chim thluahmah voi dang zong ah ka au lengmang ko mi dang ca ka au tu san bak kedali ca ka au lai pum ti ka au lai i cu ka au lai i ka au ti le cang ka in a lu cungah kut ka chuan lei thla ka cam lai. A zawtnak a pawfahnak ah kut ka chuan lai i thla ka cam lai a dam bak lai timi khi ka zumh. Pum tiin an i hngilh cang ka fale an i hngilh ti cang i ka tho i khuk ka bil khuk ka bil bil sawhsawh mu khuk bil ah khan hi ti khi cu a fawi tuk. Sumlam pathum chung nung kho lai. Cun hi hi a fawi chinchin. Hi le bang hi cu an nuam tuk cang. Si ko lo mei. Chun ni tak na ṭhu ko lai. Khukbil kan cong ko. Mah bak in so le ka thiam i ka thinlung te lak fak in a awk ṭha lo. An in dik fawn sa. Kan in ah Hallelujah, hallelujah, thinlung dihlak in ka vun au colh. Kau, kau, kau i a mi a ṭih cia dan ka theih. Minute 47 te lawng kau kho. Lai lo au mi foi lo de ko. A foi bak lo. Sullam minute 47 bak ah Amen ka ti i ka dir kho lo. Ka thawng pah. Bawipa kai lo. Na sunparnak dang seh, thluachuah ka pek lai ti i khut cu ka kai i aa hmuh cang a lu cungah. Zawtnak ka Jesuh dam, Jesuh cun ka ṭawng. Pawng tong ka ṭawng. Thaizing kha ka hawipa siavan kha EH ah thawngṭha chim ding si. Kei kha zapi ca thlacam ka chiah ve. Chungkhar te pumh ding si. Thaizing zapi zing a rak i tho i a dang dih, a taksa ro dih, thisen ngei lomi kha lo. Ka zoh i a zual chinchin. Hallelujah, minute 47 ka au pia, ka cuak ka pek, a dam bak ka ti thaizing ah a zual chinchin. A zual chinchin, amen. Pakhat cu, thiang thlarau ka khat ti lo hi, keimah ka thlacam piaknak, keimah ka aunak nih a tlinh ti lo. Cucaah siavan, pumkar ka sung ah khan, siavan hi a zual chinchin. Cucaah thla kan cam piak kho lai. Zanlei pumh ka rat ah kan cam te lai ti e ti kan kal. Pulpi cung stage cu ka ṭhut chung pah amah a cam te thla ka cam. Kan hmai zong chia dih. Sia Bawipa ka ti lengmang. Cun zeidah zanlei ah siavan nih cun pumh ah a rak ka sawm. Kan inn pawng ah cun crusade kan tuah nak si. Mah a zan cu aa pum kho ti lo. Siangpahrang nih thlacam piak ding ah a rak chim lai chim te seh ka ti a chim bak ti lo maw Thiang Thlarau nih bak ti lo hi a chim ti lo ka ti ka kal. Thawng kan chim kan ṭin kan in thaizing kha hlawhtling thlacamnak ah zingka ten kal ding kan si fawn a tho rih lo ka tho rih lo na ka ṭhu i kha ka kal lai ka ti ka lungre thei khawh ning cu amah nih rawl chunh ti in hau Kha ka kal ta ko. Ka kal ta. Chun ni tla thlacam tak ah kan um. Kan rak tum i mah zan bak cun inn dang ah home se kan lut ṭhan ding si. Inn bak ṭin lo in siavan inn in direct thawngṭha chim ah ka kal. Ka kal i mah cun kan inn zong ka ṭin lo. Biakinn ah siavan he kan riak ṭhan hoi. Direct biakinn kan kal i biakinn i wah kan thla kan cam than tek tiah phone na ra. Phone na ra tuzan nan thawngṭha cu zeidah lo boruak a rit maw? A rit ngai ko ka ti. Nang tah zeidah na lawh ka ti. Tuzing kha zeitik ah dah ka dam ka thei lo. Ka vun tho i a dam ti ko ka zuk ka zuk ka dam ti ko ti. Hallelujah. Keimah i ka ruahnak ahcun thla hallelujah ka au piak i thluachuah ka pek kha dam colh seh ka ti. Natein a caan ṭha cem a theitu kan Pathian si hallelujah. Zumhnak in kan tuah kan ruah dam cu lehtuai ka tawnmi bak si. Cucaah hallelujah na au thinlung tilak na au ah khan dakaw thluachuah pali a tling cu. Hallelujah chungah Hallelujah thangṭhatnak cawisan kan vun pek tikah Pathian nih a ngeihmi kha kan thawk i pakhat ah zei a si khamnak Zeitindah khamh na herh tukmi? Thangṭhat kho lonak ṭemṭawn cun khamh na herh maw? Zawtfahnak in khamh na herh maw? Ṭemṭawn phunphun cun khamh na herh maw? Thlarau nunnak ngei lonak in khamh na herh maw? Khamhnak direct a tling. Pahnihnak ah zeitindah a chim? Atu Baibal cu hika hin a tling hoi lo. Sunparnak, Bawipa sunparnak kan pek, nangmah lawng kan cawisan kan ti nak si. Kha hallelujah ka khatnak bak kan khamhnak Bawipa ka khamh tuah. Pahnihnak ah sunparnak vialte kan pek. Pathumnak ah zeidah a um? Upatnak, honor kan um lo. Ka bai Laica zong kan um lai lo. King James zong ah um i Siahawi Cung Tum let mi le Siaruah a let mi ah khan an um. Upatnak, hodah na upat? Nangmah maw? Na nupi maw? Na va maw? Na sia te na maw? Na boss maw? Asilole singer te hna maw? Dah te Pathian dong upat awk a tlak mi si. Hallelujah. Pathian kan upat na tinak ko si si. Pahnihnak ah zeidah um? Power, ṭhawnnak um ti. si. Hallelujah. Cu ṭhawnnak ngeitu Pathian, ṭhawnnak vialte a ngeitu cu Bawipa nangmah lawnglawng na si tiah toidor tein na tinak tuk si cu. Cu ti in sunparnak na vun pek kar khat na au i sunparnak pali um in na vun pek khan ko Bawipa ai lawm tikah kham na herhnak in an kham. Sunparnak na pek tikah a sunparnak an hrawm ve. Cun upatnak na pek tikah upatnak a ngeihmi an hrawm ve. Pin ah nangmah nih na tei khawh lomi ṭhawnnak an hrawm ve. Hallelujah. Cucaah sual ka tei kho lo. Tukforhnak ka tei kho lo na ti lengmang lio ah khan hallelujah amah amah ṭhawnnak a ngeitu Bawipa kei zeihmanh ka si lo. Zeihmanh ka si lo tuah khomi ngei lo na vun ti pak i hallelujah in thinlung te lak in Bawipa na vun au tikah khan zeidah cang? A ṭhawnnak an hrawm i na tei ko. Hallelujah. Dawtmi cucu na ko si cu ka khat ah thil pali ka chuak. Cucu amen ti na ka na ka khan Jesuh na cungah a tinter ve lai cu. Cu tluk in ko hmual ngei hallelujah. Thinlung in ko kan au duh ko cu. Cucaah biakinn chung lawng au ding si lo hi. Rian na ṭuannak ah rawl na chuan pah zong hi hallelujah Bawipa, hallelujah Bawipa kan dawt, hallelujah, hallelujah ka khat te na chim ah khan hi thluachuah pali ummi hna hi na va fian lo zong ah a ummi kha Bawipa nih a theih cang caah na herh ning te rian a ṭuan cang. Sunparnak na pe maw? Hallelujah sunparnak na pe maw? Cucaah hallelujah aunak in Adam nih an tampi cang ko leitu in kan um i sur khawh kan pek kan kal lio pak song ah Adam hallelujah Adam i cun kan sang crusade kan tuah lio zongah hallelujah aunak in ka dam timi tette khan mi tampi an um dawtmi. Cucaah hallelujah in Bawipa that ve ko. Hallelujah. Na lam khawh lo zongah na thinlung tiang hallelujah na pek peng. Na na rian ṭuan zongah hallelujah Bawipa, hallelujah Bawipa. Motor chung na ṭhut tik zong hallelujah Bawipa, hallelujah, hallelujah, hallelujah na ti ah khan ko kham na herhmi vialte a theih i accident chung zong an kham kha. Na au lo lio hmanh ah an kham. Na au ahcun an kham chinchin lai. Hallelujah. Ṭhawnnak an pek chinchin lai. Cucaah hallelujah he au chinchin ko hna usih. Cucaah holh vialte lakah ka duh bikmi cu hallelujah hi a si. Hallelujah cu ṭhawnnak um ti si ko lo. Hei nun in phawk in ko si cu. Hallelujah hi na nun in na amen maw? Ka in sila seh mu dawtmi thong cung dawtnak tiah chim hmangmi kan si lai mi. Thong cung in sila seh thinlung in chuak seh. Hallelujah. Na thinlung dihlak Bawipa kha rak au ve. Hallelujah rak au ve dan lo mi ṭemṭem mi na maw dawtmi hna. Na vapa ca lungretheimi na um maw? Na nupi ca lungretheimi na um maw? Na nu le pa caah lungretheimi na um maw? Na fale ca lungretheimi na um maw? Pacawmnak ca lungretheimi na um maw dawtmi? Cu lungretheihnak na ruat deuh ah rit deuh deuh lai. Sihmanhsehlaw hallelujah in Bawipa kha sunparnak pe peng. Pe peng amah nih ṭang a lak lai. Zeiti in kha ṭemṭawnnak vialte in na luat hmanh na thei manh lai lo. Hallelujah. Cu tin ko rak kan nai a kan titu kan Pathian tu ko si cu dawtmi. Cucaah hallelujah aunak hna hi ṭih hna hlah usih. Ṭih bak hlah usih. Mi nih an duh lo zongah vancung tiang kan man ding tu ko si cu. Prophecy timi biaphuan a dong te lai. Holh thei lo thlacam a dong te lai. Van hla sak a dong te lai. Hngalhnak a dong te lai. Thawngṭha chim a dih te lai. Sihmanhsehlaw vawlei in van tiang a dong lo cat dong kan tuah ding cu Bawipa thangṭhat ko si cu. Hallelujah. Cu thangṭhatnak ah kan man cang ding. Hallelujah. Atu ten hmang ve cang. Vawlei na nun lio hrimhrim ah a nun an thawk lai i duhdim nun an pek lai cu. Cu in cun Bawipa nai hna usih. Kan ngai rih usih. Hi ka hin cun tam deuh hi bia in a kal ko hi. Thangṭhat le biaknak. Chimuan chin a go chen siah kan duh kha lo. Chimuan chin a go chen zeitluk dah a biapi. Bible foundation kan ngei maw? Praise and worship kan tuahmi nih hi kan tuahmi hi Bible ah cherhchan ṭha tein kan ngei maw? Kan ngeih ahcun hi nak in fak in tuah hna usih. Hallelujah. Kan ngeih lo ahcun tuzan hi kan ngol ve bak la. Nan ngam maw? Ngol nan ngam maw? Bible chungah um lo ahcun kan ngol bak lai. A um ko si ahcun hi nak fak deuh kan tuah ve lai. Kha biacahnak tuah tuah usih. Kan ngam maw? Kan ngam timi kun kan thlir lai. Kan ngam timi ah tlawmte lawng nih kan ngam. Tlawmte lawng nih kan ngam. Nan ngam lo mi kha ka thei. Bible chungah a um lo sual si ahcun kan ngol lai caah a ṭha lai lo ti si. A ṭhatnak lei a kong mi wada optimism a kong mi wada kha dawtmi biblical foundation of praise and worship thangṭhatnak le biaknak kan tuahmi hi Bible ah foundation a um maw kan ti cun Psalm 95 kha va rel phan u. 95 pakhat foundation si. Kha Sam 95 kha Jerusalem biakinn bik ah Pathian an thangṭhat tikah phundang an chim cu tuzam bantukin an i pumhnak ah an hmanmi dawh si cu. An hmannak ah zeitin an chim number one praise thangṭhatnak kha an hme pakhat in panga tiang kha si. Thangṭhatnak kan dah chim wan chin. Chim wan chin. Kha zin na ti. Bawipa kha lawm tuah u. Bawipa sinah kha sa u. A kan kan khamnak lungpi sinah khan lunglawmhnak hnachetnak tuah tuah u sih ti seh. Lunglawmhnak hnachetnak. Khan chet tuk in hnachet chet cut in ningcang lo in an ti lengmang mi kha Bible ah Laica ah khan um lo. Hi NIV zong ah um lo. Original text le ma khan zeitin ah um ti si ahcun make a joyful noise to the rock of our salvation. Hallelujah. A joyful noise. Tuzan kan thangṭhat ah khan the ram lawng kha noise ko lo mei. The ram aw kha a thang cem tuk cu. Na aw bak kha ko si ve cu dawtmi. Na aw bak in a joyful noise thangṭhat ding ko si ve cu. Cucaah thangṭhatnak kan tuahmi hi a foundation bak um. Fialmi bak kan si. Israel mi pawl hna lawng an fial hna lo. Biakam thar um ti lo i biakam thar chan si kan ti si ahcun biakam thar vialte kha khet dih a hau lai. Meikhang dih a hau lai. Sihmanhsehlaw Khrihfa cu biakam hlun le biakam thar ai tluk tein a dirpimi kan si. Ai tluk tein ai tlaimi kan si caah thangṭhat u. Lunglawmhnak in a chuakmi na chennak kha kan khamnak lungpi kan Pathian sinah tuah tuah usih pechan tuah usih ti si caah thangṭhatnak nih biblical foundation bak ngei a ngeih caah hi nak hmanh in a chet in thangṭhat ko hna usih. Ralṭha in thangṭhat chinchin ko hna usih. Hallelujah. Zeiti pungsan thangṭhat ka chim lo, thangṭhat ko hnachet zongah thangṭhat ko hna usih. Khakha mi tampi an duh ti lo cu hnachet hnachet tuk. Upa pawl nih bang cu hi musical instruments an duh ti lai lo. Zeitluk na inn ah zong biapi a ra te lai. Cun worship biak a hme paruk in ai thaw. Paruk in hleikhat hna worship kan dah si. An i pumnak voi voi khat bang ah zeidah an tuah ti si ahcun thangṭhatnak dium lak in thangṭhatnak an tuah tuah usih an ti pinah atu cu ra law a kan sertu hmai ah khukbil in kun usila bia cang usih an ti ve. Na thangṭhat rualrual ah khan na bawipa kha na bawipa kha khukbil in toidor te nunnak na pe maw ti kha si ko cu tong thil pahnih bak aa pe. Hihi voi voi khat ah tuahmi si. A dangdang tein tuahmi si lo. Pumnak voi khat bak ah tuah bakmi si. Cucaah praise and worship nih hi Bible chung bak ah a chicken awk timi foundation ṭha tein a ngeih caah a tuah duh lomi an chim le zongah Bible chung mi si caah tuah ko hna usih. Hallelujah. Sam chung le bak ah cun thangṭhat u ti si. Nangmah le keimah lawng kan si la e aw mi vialte thangṭhat u. Sam 148 ka rel hna u. A fialmi na kha ni na a fial hna, thlapa na a fial hna, kha rili ni na fial hna, vawlei na fial hna, fingtlang na fial hna, thingkung na fial hna. Cu nak in thangṭhat chinchin tu ding cu nangmah keimah lo si cu. Zeicah thisen cong in congmi, nunnak hrawmmi, Thiang Thlarau na dik cungmi lung kan si cu. Hallelujah. Cucaah dawtmi foundation um caah thangṭhat chinchin ko hna usih. Zeitin manner timi ka chim lai lo. Na duh le hlok, na duh le kutbek, na duh le au, na duh le good. Nangmah nih Pathian diriam te na thangṭhat khawhnak kha si. Amah bente so vawlei lei lam lamnak ahcun zeitindah um na thei maw? A step um lo eh. A step bak um. Z lam. O lam. Ka ngakchia le lam. Christmas lio ah lam duh chem. Nungak tlangval pawl. Cun break dance they say. Cun zeidah break couples dance. Couples dance. Nu le va lam ṭimi. Cu Laimi nih kan ngeihmi sau lam a step te um. Sau lam na thiam lo ahcun na ngah lo. Thiamnak ding ah zarhkhat chung ngan cawng si lo mei. Khuang an cawi lai ngah kan phun an lam si lo maw? Vawlei lei lam ahcun mu a step a tuahtu nih a step kha a um caah mah ning tein na cawn ve hau. Pathian thangṭhat ah cun a step um lem lo. Nangmah nih diriam te na thangṭhat khawhnak kha si ko. Hallelujah. Na kun na beng le beng ko, na thlok le thlok ko, na duh le i mer ko, na duh le thli ko. Hi. Hi hall chungpi zong tli ko. Chung chung te khin hnu mai na zong tli ko. Bawipa na thangṭhat si ko ahcun hallelujah. Na pawngkam tu kha zoh hlah. Eh ani a lam kan cu a step hman do ai ko um lo ko Pathian thangṭhat ah. Vawlei lam tak lo a step hman a pat chang ti um. Si ko lo mei. Bamboo dance Rokha an ṭhi cang ka ding pakhat nak bak an hu kan khon ve kan khon thiam lo ahcun an te bak an nak phok an ceh na nungak ko ayo zat khat chung kan song kala pawl he UTC ah a thiam le a chim na an lam thiam lo na ka kan hoi po Kan khua lio ah an rak lam i kan ceh ko hna cu. Zeicah a step piang pat cu? Sihmanhsehlaw Bawipa thangṭhatnak a step na pat lai lo, a step um lo. Na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na nunnak dihlak, na thazaang dihlak na thangṭhat kha si lo. Pakhat nu a lam ni le pakhat nu ai tlok ni le a thangṭhat ning he khan aa lo lem lai lo. Nangmah le Pathian karlak kha si ko. Hallelujah. Cu tluk na voi mi kan tuah lo cu. Cu na thangṭhat tikah Midang ca sungah nangmah ca dawh si ṭhan cu nangmah a rak dir ṭhan, nangmah a rak dir ṭhan. Cun dawtmi thangṭhatnak in kan hmuhmi thluachuah panga a ronnak in ka kal lai. Thangṭhatnak in kan hmuhmi thluachuah panga kha pakhatnak ah Pathian sunparnak a langhter. Pathian sunparnak a rak phawt. Thangṭhatnak kan pek ah khan ko Pathian sunparnak a rak phawt cu. Atu chan chanthar ka fang kan hman si ahcun revival a kan pek ti si. Revival minung tuah khawh si lo. Thinlung dihlak kan kan thangṭhat ah Bawipa ai lawm i a thiang thlarau revival kan tuah. A thiang thlarau nih thiang a kan tuah tikah cu revival ah cun zeidah a um? Damnak a um i luatnak um i nunnak um. Hallelujah. Laimi nih vawleipi nih kan herhmi cu nunnak damnak luatnak a chuahpitu revival kha si. Minung nih kan chuahpi kho lo. Nunnak peknak in thinlung dihlak in thangṭhatnak in a rami si ve. Hallelujah. Cucaah Pathian sunparnak chanrelnak uk hninak a ngan panga chanrelnak uk hninak a ngan panga a met hlei thong in hlei kua tiang mah hi zeitik can a si ti si ahcun Solomon siangpahrang pa nih temple Jerusalem biakinn a saksak in a dih cang a lim cang. Cu biakinn lutpui ti so mei inn apnak kan uar taktak cu an tuah au man a chungah lut rih lo lengah an um lio bak ah Solomon siangpahrang pa nih a fial mi hna tlangbawi pawl hika kan pastor te keimah bantuk psychiatrist bantuk an si lo a fial mi hna cu musicians hika ringwan tumtu pawl musical instruments he hlasatu pawl hlahruaitu pawl chiahthiahmi pawl hna au hna i Bawipa thangṭhat u ti hna. Cu pawl nih cun ringawt tumtu nih an vun tum ve, hlasatu pawl hna nih thinlung dihlak in an vun sa ve. Tikah Pathian sunparnak pi nih cun Jerusalem biakinn cu a khuh dih. Minmei nih a khuh dih i tlangbawi pawl kha biakinn chungah rian ṭuan dingah an lut kho lo. Rian an ṭuan kho lo. Lut in zei bantuk rian ṭuan? A sisin ayah, a sisin ṭih ayah, da da da, a sisin ni ah kha tuah ding kha tlangbawi rian kha an ṭuan kho lo. Revival a phan. Tawmi kan thangṭhatnak in revival a phan. Pathian sunparnak a ratpi taktak maw? Hi tin ka chim tuah lai. Inn kan ap i inn luhnak thlacam kan tuah hna tikah khan biakinn ah kan sak kan sak i biakinn phunpawi kan tuah ah khan kaw thangṭhatnak in kan tuah ding si cu. A si kan Bawipa kan lawmhter tikah a sunparnak kan hrawm lai ti kaw cu biakinn ah cun a thiang thlarau a um lai i a lutmi paoh nih nunnak dam lo nunnak an hmu lai cu hallelujah. Kha thangṭhatnak in thluachuah kan co i Pathian sunparnak. Tuchan kan thangṭhatnak ah Pathian sunparnak a lang maw? Zeitindah na nunnak ah um ve ruat ko. Cu i a um lo si ahcun kan thangṭhatnak in Bawipa a lawmhter lo tinak si lai. Kha pahnihnak, pahnihnak cu thangṭhatnak nih hin Pathian sin in biathli theihnak a ratpi. Pathian sin biathli a kan theihter. Aw a kan theihter, a kan cawnpiak thinlung in maw, aw bak in maw a kan chimh. Cucu Mirang holh in cun revelation and insights ti a si. Mi hi kan duh lo cu cu kha kha zeitindah um? Siangpahrang uk hnihnak a ngan pathum. A ngan pathum ai pakhat in kan rel ahcun kan hmuh i a pek in 14 hleili 19 tiang zeidah um? Chaklei pennak siangpahrang Joram, Elisa upa taktak tu pa Joram nih Moab siangpahrang Baasha tuk dingah Thlanglei siangpahrang, Judah siangpahrang Jehoshaphat a sawm. Si kan bawmh lai. An i thawh, an kal. Rian cu ration a dih cang, an ti ko ni cang, a dih dih cang. An thinphang tuk. Joshua nih, maw siangpahrang Joram, Israel ram, Samaria ram ah hi Bawipa ruahnak a kan halpiak tu Pathian mi an um lo maw? A um ko, um ko, um ko. Sihmanhsehlaw cu pa nih cu zeitik hmanh ah ka caah bia ngai duhmi na win chu ro saka a chim bal lo ee. Elisa kha a huat tuk. Zeiruah Joram cu amah duh ning in rian ṭuantu si caah Bawipa lam hruainak in rian ṭuantu si lo caah Prophet Elisa a sik peng a thin hung peng Prophet Elisa sungah a zei si hal usih an kal ah kha Pathian mi maw siangpahrang kan tu lai maw kan tei lai maw tiah ruahnak an hal tikah kan nih si usih law pastor hi sia kam na kei mana sia Titus ngai ka kan chairman pa na si usih law Khan dang i tuah thla ka cam dah tuah lai i khan chuak fek kan lung Bawipa thla ka cam cu sikolo mi thla cam tha tuk Elisa Pathian mi prophet hi thla cam lo zeidah tuah musician rak au piak ko ti ringawn tumtu rak au a ringawn he ra seh ti ko an au piak a ra Elisa cu thu ko a thu ko kha ringawn tumtu ah ti hla sak zong mu lo ringawn a vun tum bak ah Bawipa kut kha Elisa cungah a fu. Elisa cungah ai fu i Bawipa nih Elisa bia pekmi cu kal hna seh, ral an tei lai. Nelrawn pi ah ti ka luanter lai a ti. Tawmi thangṭhat tak ah ko Bawipa aw theih si cu. Na thinlung dihlak na thangṭhat tak ah cucu let tu in ka tawnmi kan sang camping kan tuah lio ah ka darling ka nupi holh theih lo cu an pak lo mi si cu mu holh theih lo te hna a an holh sawsawh tiah a ti van hla sak te hna van hla cu spiritual songs Paul bak nih spiritual songs a ti cu khana kha a si lo mi si a ti ve mi si na te in ni li ni zingka mitthli ke in thla a cam mah zan bak ahcun thangṭhat tak ah sia van nih van hla sak cang Van dah sak ah thinlung dihlak bak in thangchuak lak in a thangṭhat tikah siavan nih van a sakmi siavan hmang in revival a kan pekmi van a sakmi a thei a sullam thei mo Zion mo Zion Zion nu fapa hna nan tei cang nan tei cang nan ngaihchiat hau ti si kan khan tikah khan luatnak um cang lai ti kha si mah a satu nih thei lo keimah zong nih ka thei lo ka nupi nih thei kan ṭih ka fapa hi ke cang ani kha siate kha a zohkhenh hna caah hlei khat na cheu rak ṭin ka hngilh ro honey zei tuzan sia kan ta sak kha a sullam ka thei ti ka lung chung in ka awk khawh ning cu keimah doctor become clinic doctor alami pa keimah nih ka theih lo lio ah nangmah MDiv mei mei nih zeitindah na theih khawh ti ka lung chung pak in ka ti cu cu tluk in Bible ca a cawngmi pawl aa uakmi kan si lungthum ko lomi na kan si cu ka vun ti bak ah thiang thlarau vun ka chawhmi cu ka fa tuzan nang ka thangthat ah kha ruat tuah a ka ti eh si ko ka ruat tikah kei cu ka fapa te ka cu i ti ten si ka than chawk lo mi hna ka zoh pah hna annih cu an mit aa chin i tung zong kaa suk lai tung ruat lo mipi lakah thinlung dihlak thazaang dihlak ruahnak dihlak nunnak dihlak in a thangṭhat tikah cu aw cu a theih ko aw si maw Bawipa sorry ka ngaithiam ka thinlung ka ti a si e holh theih zong a si lo um van hla sak zong a si lo um cu rup bak cun van hla khi van hla sak in a theih bak thluahmah midang zong nih an theih donglam kan kan zong an theih a theitu pawl hna khi tang riat hmanh an phan lo na tein thangṭhat tak ah rimai aa paih mi thinlung dihlak thazaang dihlak a thangṭhat tu pawl nih kha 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 an thei cucaah thangṭhatnak nih hin thluachuah a kan phurhmi cu Bawipa sin aw theihnak si hallelujah Bawipa nih aw kan chawmhnak na thinlung dihlak in na thang na thang chuak lak tik na thangṭhat ah khan aw Bawipa nih an chawmh ve lai cu ruah kan pek ve lai cucu lung kan duh lo cu a dih cang ti hna kan ti thangṭhat usih na mual pho pho lo kan ruat hlah Jesuh nih taklong vailam cung mual an kan cang na thangṭhat na mual pho pho lo kan ruat ti hlah Bawipa ai lawmh poah ahcun nangmah na damnak ni chungkhar damnak Khrihfabu community damnak to si lai cu hallelujah cu pahnih si ha pathumnak ah zeidah si ti si ahcun khuachia tlaihnak in luatnak a phorh phundang kan chim kan chim cu luatnak le damnak a kan phorh luatnak le damnak aho sin in Saul kha zong hmanh Samuel ukhatnak 16 in va rel hmanh Bawipa thlarau nih Saul a kaltak. phun cun minung thinlung ah hin thil pahnih lawng pakhat cu Pathian thlarau Thiang Thlarau cu Thiang Thlarau um lo ko ahcun sual thlarau um ve Satan thlarau Saul a luh hnawh tikah zeidah an tuah piak David nih tingdang a tum piak i khuachia a ṭhawl ko. Hallelujah. Cucaah thangṭhatnak ah khan luatnak um taksa damnak bak zong um lungram khuasa kan tuah lio ah darnu te zarhpi zarhte zan ah tette khan i revival chung ka pai tiah ka thangṭhat lio ah khan ka nau inn le hi kan ka liang a fakmi a dam a ti. Hakha zong ah khuapi nu a vapa lawak ah si kan sang ah khin pe kan tuah i revival a kan pek i cucu zeitin ah um ti si ahcun praise and worship ah khan si rih lo. Singer nu atu lunghang nu si lunghang a naupa a rak phan nai te a rak phan non gu nih hla a sak bak ah revival a tla ciammam i siavan nih van hla in a sak i pah lio ah khuapi kan unau nu cu kan luak a ti a thangṭhat tuk kan luak i thi in ka luak i ka nau in a dam tiah an inn kan va kal lio ah a kan chimh. Cucu thla kan campiak mi bak si lo. Cucaah dawtmi thangṭhatnak ah hin kon luatnak um ve cu hallelujah nan luat lai thangṭhat hmanh nan thlan chuak lak zong in thangṭhat hmang. Cun a vun chang ah zeidah um ti si ahcun cikcin vialte hrennak cikcin vialte temtunak thil vialte in luatnak um kha damnak um ka chim. Cun cikcin vialte in luatnak lamkaltu ngan hlei khan zong han Paul le Silas thongtha chin khuachia ṭhawl ruangah thong an tla. Thonginn chung sin an chiah le an ke an kut an ke cikcin in an ṭhen hna. Na te in zeidah an tuah ti sin an kut cawlcang kho ti lo. Thinlung dihlak in thla an cam hnu ah Bawipa an thangṭhat. Hallelujah. Bawipa an vun thangṭhat tikah zeidah cang? Li an hin. Li an hin a chuak cu zeidah cang? Thonginn kutka vialte ai hong ti i cikcin vialte a tla dih. Hallelujah. Sihmanhsehlaw cu ah khuaruahhar a simi cu Thiang Thlarau rian a ṭuan tikah cun zeitindah um ti sa cun an ruah nain an tli lo. Thong chung bak ah miphun dang zong misual dang zong dai tein an um ko. Paul le Silas zong an um. Cu in an ruah dawtmi Bawipa kan na thinlung ti kan thangṭhat man na thazang ti long thangṭhat man na temtuarnak vialte cikcin te a cat ko lai. Hallelujah. Temtuarnak a cat ai na luat lai. Na luat tikah nangmah ca lawng si lo na pawngkam tiang kha thluachuah na phawt hna lai cu. Zeicah thonginn cawngtu le a chungkhar a chungkhar hna zong kha zungzal nunnak an co si ko lo mei. Cucaah luatnak cikcin phunphun nang an ṭemṭuntu zeidah si? Nangmah i ṭemṭuntu nangmah te na theih lai. Thutpi dah thangṭhat ko. Thinlung tiang thangṭhat ko. Hika i na ṭhutnak ah na chia lo cun lam zong ah hin thangṭhat ko. Na tu le hmai zong rak chuak i hlop ko thlan chuak nak i. Cun a panga nak ah zeidah a ra ti si ahcun ral teinak. Thangṭhatnak ah ral teinak um. Hallelujah. Ral teinak. Nan zum maw? Nan zum maw? Nan zum a ṭha tuk ka lawm. Atu ah hin, atu ah hin Lai ralkap CNA le Rakhine ralkap AA kha i do ding si ti hna seh law Malaysia Central Christian Fellowship chungtel vialte ram musician pawl nan music he hmai ah dir u hlasatu pawl nan dihlak in hmai ah kal u law thangṭhat u thangṭhat hla sawh law ral kan do lai kan nih lenai kai pawl kha hnu lei ah kan um lai ral kan ti hna seh law nan ngam lai maw nan ngam lai maw ngam hlah si lo mei zeidah si hru si lo maw vawlei min ruah hru ba si lo mei sihmanhsehlaw Pathian nih si lo Jehoshaphat siangpahrang pa nih a peng kha chanrelnak uknak a ngan pakul kha va rel u thlanglei pennak Judah pennak kha Jehoshaphat siangpahrang siangpahrang a ṭuan lio ah khan zeitindah um ram thum a simi Edom Ammon Moab nih an doh an hung ra thei tuk cu lio ah tanzam raldohnak hi keimah raldohnak ser nan lei lai ti hlah Jehoshaphat siangpahrang nih zeidah tuah kha musician pawl nan music kha ra u Yeru kaya Hlasatu pawl ra u praise and worship team dah cun dah ah an dir ke hriamtlaitu pawl vainam chan zeidah si thal javelin khi a a tlaimi pawl ralkap Israel Judah ralkap pawl hnu ah dir u kha hmai ah a kalmi thangṭhatnak a petu ding thangṭhatnak pe cang u au cang u a vun ti bak ah khan an vun au i an thangṭhat ah khan dakaw kha miphun phun thum kha anmah le mah an i sang dih let tuai bak in teinak an hmu hallelujah cucaah dawtmi thangṭhatnak hi thlarau ral kan dohnak hriamnam. hriamnam pakhat si ve cu. Ral donak hriamnam bak si. Joshua siangpahrang pa nih thlarau thazaang ai thupmi ṭhawnnak hmun a ngeimi kha a theih tikah lettu in a tuah ve. Nang tah lettu in na tuah lai maw tuzan ah? Tuzan thawk in na tuah lai maw dawtmi? Na tuah lo cun ral sungmi khan si ve ko lai. Hriamnam pakhat si cu. Biaceihtu a ngan pakhat a hme, pakhat le pahnih zeitin a um. Joshua cu a thi cang Bawipa, cucaah kan nih nih khan nan ram hi kan tei tim hna rih lo caah kan tu rih hna lai maw? Aho nih dah kan hmai ah ral a kan sakpiak lai, ral hmai kan sakpiak lai an ti. Nan tu rih lai, Judah miphun nih phaisa hna seh ti. Judah sullam zeidah si? Thangṭhat. Judah miphun nih an tuah ka. Joshua nih a rak pehmi cu oh a si maw mah lio kan pupa chan in kan an rak tuah Judah miphun pawl ral hmai an sa thangṭhat an ral hmai sak si i lehtuai cia cia biakam lun chang bak ah a tuah a tuah i teinak an hmu si ko lo Jericho zong kha tikhan an tei ko lo maw cucaah a langhter mi nih a thlarau lei bia cu zeidah si ti sa cun thangṭhatnak nih musical instrument hmang in awzai hmang in lamnak in lawmnak kut peknak in a lam kim thangṭhatnak thinlung dihlak thangṭhatnak hmai ah kal si ti si hallelujah. Cucaah ral kan donak ah na chungkhar ah khan buainak a um paohpaoh ah khan Bawipa kha na thinlung dihlak in thangṭhat ko. Nai bak lo zongah hallelujah in thangṭhatnak pe. Thangṭhatnak cu kan ral donak hriamnam si. Thangṭhat a kan pek tikah thluachuah phun nga kan hmu. Vawlei dam duh hmanh ah kan aw thang zeidah kan tuah. Korea kan in a paw tuk Hakha ah. India ah ka tuah ve. Ka paw tuk cang ei ka lung dong tuk cang ka lung lei kan pha. Kum thum dak a si lio ah ka va kal ve a free te si. Kan kal i i khun cungah it si. Mah i a rami pawl hna khi kala pawl hi ka mi kala an si lo ker kala an ka tok hi keimah ka tok kan pahnih hna si pathum hna ta an ra nih zawtnak lawng te an rak si te an rak te cu cu zeitin kan tuah ter ti sa cun cu seh cung kan i thlan mah te manual in kan tuah than zong khan zeitin dah a kan tuah ter ti si ahcun Kong song pa hi direct tha pai matan chan su ke thi lam TV a kan piak piak nuam do te nih an lam mah a step kha hei ro um non stop in voi thum lam se se cheu a miau tong le se si voi song ni voi rit lam se a din tuk fon ka di khok hitin ti ca hitin ti ca email ca tuah ni se i khok lengmang kan thlan chuak nih voi khat cu ar kan zoi kut beng cang ar kan zoi stop azia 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 dam nan tu maw du zia tha te nan tuah lo hi ti ta cu zei ti fak beng u i thlok u i thlok u nan thlan chuak seh cu tik lawnglawng seh cung nan ti a thi lio ti mah bang fik tiah Pathian nih a rak ka chuahmi cu thiang a sia vawlei tam duh men men hmanh ah hi tluk lawng in step palei voi sawm ni voi tiang non stop in kan lam ah duhsah te sui i hlawk ko tha lo ti lak in a kan ti a kan ti sia Pathian hi thangthat u si law seh cu i thang lai lo a ra ko Bawipa sorry kan thangthat kho lo ka thangthat khawhnak hi tukum te dong si ve ka ti kha cu tikah zeidah um ti si ahcun mah seh cungah ka vun i pak khan vawlei fimthiamnak kan tuahmi paoh cu side effect ngei pakhat ah a ṭha i a dang ah a kan hrawh ke in i automatic in an mawh khawh ning cu a bawng mi panga si sui button ka ti ka cu cu ka ti ba hi ka kan liam hi a hrawh thap ai oni ka thari a chungah lut i a ngah ti lo kha dam tu ruang ka ka ti ka lam ka lam ka lam ya tha tuk cang ka ti ke ni ka phet i a ka hrawh hi ka le a that ter hi a hrawh atu tiang si atu tiang sihmanhsehlaw na thangṭhatnak in damnak Bawipa nih an pek ahcun damnak ding si lai hallelujah luatnak an pek cun luatnak ding si lai a dang kha a ṭhit ti lai lo a dang ṭhit si loin thluachuah tu kha nangmah tu kha a luan chih lai cu cucaah dawtmi thangṭhatnak hi Bawipa nih kan fialmi si ve a kan fial caah pe hna usih thangṭhat ding le sunparnak pek awkah fialmi kan si hallelujah te ta cu au usih midang bantuk nai khop khop lo zongah na nunnak ding hallelujah Bawipa rak cuai sung peng thluachuah phun nga duh um cu thluachuah phun nga duh um cu dam na duh ahcun Bawipa thangṭhat luat na duh ahcun Bawipa thangṭhat lawm na duh ahcun Bawipa thangṭhat chunglei in bawmtu siseh pawngkam le circumstances a ruangah siseh bawmhfui nih tuimi cu kan thangṭhat ni hi. Pawngkam ruang ah si lo ve, a chene a si lo, chunglei a chuakmi si ti mirang pa nih. Cucaah chunglei in chuak ko seh. Hallelujah. Cerhti chunglei kan nih mi nih khan thangṭhat ah kan hruai ko seh. Kan thangṭhat kho lomi ruat tong ruat ding na um cu. Cucaah thangṭhat in lei a kan phawkmi thluachuah tuzan ah kan theih cang caah thaizan in cun lettuh kan tuah cang lai. Thaizan lettuh si. Tuzan kha kan bep lomi kha bep tikah Bawipa nih a kan kan fianter. Thluachuah co kan duh maw? Panga thluachuah kan duh si ahcun lettuh tuah cang hna usih. Thaizing tuzan in va kal law khuapi thla va cam cang. Hallelujah au cang. Ho tiah e sen bit ti hlah. Bit lengmang ti hlah. Bawipa san thla va cam cang. Na khuk va pin thla va cam. Minute 5 na cat lai lo. Zan kha na minute 5 pahra tu sak sun a kal lai. Mah na ti le cang kai na nupi na fa nu na ka thluachuah ka pe hna. Nangmah thazaang thluachuah si lai lo. Na na kal nak ke Bawipa thangṭhat cang. A cio cio ni lo ti hau si. Hallelujah. Malaysia um cio cio ni lo ti hau si. Hallelujah. Bawipa sunparnak pe tu si cang si. Thangṭhat a pe in thangṭhat in thluachuah a co i thluachuah a luanter tu si cang hna usih. Kan dihlak cang Bawipa thlua kan chuah piak ko seh. Kan zapi dir hna usih.